Oh, naligi ka. Apoy yan mo, dili ka maningil na ko. Nam kay utang nimo, ano di ka maningil na ko. Nakaminos ka na ko. Nam kay maginagutang-utang ko nimo, nakoy kwarta. Atong sabot biya sunod buwan pa ka mo bayad. Ala, bisan pag wala pa sa deadline, dapat maningil ka kay utang mo na. Kapuya ni mo, nakaminos ka na ko ba? Dili manggod kay sunod buwan pa biya imong due date baya. Wala ko naningil. Kaminos ka na ko. Dili sa dingan na oy. Kapuya na nga nagbatasan eh. Gatuguro kay wala ko'y kwarta ba? Gipabrihan nga nako. Dili man ang ako ba kay sunod buwan pa nya. Ako basin gamitono nimong kwarta kay sunod buwan pa imong gisaad. Dili ka niare lang ang kodre kay mobayad ko. Pila to kung utang nimo? Kuan 2550 raman. 550? Oh. Mobayad ko nimo. Oh mo ayan noon kay mobayad ka karon. Kaminos ka nako. Sa to kung kwarta eh. Una na sa speed ta. Pila na to 5. Atay ka. Atay sige tara guys.